สวัสดีค่ะ พี่น้อง สวัสดีครับ เอฟซี สุขุมสุขคนค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องเอฟซีไปกินไอศกรีมค่ะพี่น้อง ฮัลโหล So, kennst du, wie das sind, ja, Katze, ne? Ja. Wo muss heute Abend hin? Was wird da? ถังเรียงใส่ลายอยู่นี่จะเป็นถังขวดโหลขวดแก้วค่ะพี่น้อง มีแก้ว ขวดแก้วสีน้ำตาล แก้วสีเขียว แล้วก็สีขาวเนาะค่ะนี่ สำหรับบริการประชาชนเนาะค่ะนี่ เจ้าก็จะเอามาทิ้งนี่ ที่ชนกระปุด อันนี้จะเป็นตู้บริจาคเสื้อผ้ารองเท้าเก่าค่ะนี่ นี่ เขาสามารถเอามาทิ้งฟรีเนาะค่ะนี่ ทางหลวงเพิ่นเอามาตั้งไว้บริการประชาชนค่ะ นี่ เรียงใส่ลายนะคะนี่ Das ist keine. Wie heißt das? Eiche, nee. Ah. เดินผ่านสนามเด็กเล่นค่ะพี่น้อง เมื่อกี้เด็กน้อยมาเล่นหลายหลายค่ะ พ่อแม่พามาเล่น เป็นสนามเด็กเล่นเมืองป่ายูนนะคะพี่น้อง โอ้ พี่น้องป่ายูเดินมาพ้อผักเสี้ยนฝรั่งค่ะพี่น้อง ผักเสี้ยนป่ามีแต่ยอดงามๆ บัดหม่องป่ายูไปเก็บซะมันยอดหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวให้เอฟซีชมกันจัง พุ้นน่ะ มันมีแต่ยอดงามๆ ยอดใหญ่ๆ โอ้ย อ่อนซ้อนเด็ดๆ ผักเสี้ยนฝรั่งค่ะ ไปคั่นส้มแซ่บๆ Ja, essen. Eierlikör ist Trinkschacher. My love is not like you. Yeah. Have you been partying? Das kannst du nicht, oder? Was ist? Das ist wie bisschen wie Tomaten. Tomaten oder so, aber Sieht aus wie Tomate. Aber Tomate ist keine Frucht. Aber keine Tomaten. Ich weiß nicht, wie heißt das? Ich kenne das, aber Name weiß ich nicht. Das ist gut mit Nüsse, ne? Probieren wir. Ach, nimm mal Obst. Nee, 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 da. Deep within, here we go. But somehow I'm caught in the middle. Is this the end before we've even begun? Should I work against the flow? A drop in the ocean so endless. Reaching for our moments miles above. I just need one. Diving in to all this endless space. Falling stars, but still I see you. Sweet escape, a lovely start, but letting go's the hardest part. Swimming in this deep, deep blue. Hold my breath, looking up. Life moves in waves that keeps changing.